Kalau ba itulah tagandang kaki balik kata jumbai akan keberayui. Alamat kadih kemenakan awak di jalur orang. Tunggu dulu, Saudara Jange. Ambo mamanjek basinggari mancancang balandatan. Sultan kan tahu bahwa dang tuangku anak tongga adek bundo kanduang dikawinkan di putih bungsu orang Sungai Miang Sikaladi dalam daerah Tiang Bungkua. Bukan orang awak, tapi direstui dek basa sampai balai badan kerapatan tertinggi di Minangkabau. Itu tak bisa dijadikan daya hukumnya. Sabab putih bungsu lata lanjut dilarikan Cindo Matu. Maka tanjuran kuah lata kacau dagiangnya terpatau di lapas. Sifatnya darurat. Baleong Group Jakarta, pimpinan Yus Datuk Perpati mempersembahkan sebuah dialog adat dalam drama berjudul Di Simpang Duo, karya Yus Datuk Perpati dengan sutradara Yus Pilihan. Itu mamak datang. Nanya lah mak. Yo. Lah lamunya juga. Lah salamuah. Agak salah Sarajangnya. Maafnya. Ambo pagi-pagi pai meragai rumput sebentar. Ambo cari sawah kariang pulau. Terpaksa berjemput aja kau. Dek karena Sultan talambek tibo, maka rupanya harilah laru iyo. Alah kau boleh ambo buka katu. Jadilah Sarajangnya, Mas Tara. Sengaja ambo menumpukan tuan-tuan di Siko adalah untuk menyudahkan bangkalai kato nang kapatan. Iko rumah pusako kita. Segala cancang putih Siko. Ndak ada tagua sapu, ndak ada sewek saranto dari orang lain. Dan ko ada nang patut diselesaikan, maka ambo ko parwah nan kuasa menyelesai ko iyo bulu nang kusui. Tarado ketika paham antar mamak kemanakan, itu biasa. Dan kok cito lai sama bayar. Maka cancang tadaik jadi ukir rahmat titiak dari Tuhan. Pantun undang di nantu. Balaya kapa narantiku tampak nandari tepi laut. Basilang kayu dalam tungku di sini nati menghidup. Tapi nyampang itikat nama paliang. Sansaro kayu jadi baro de api binaso dandang nasi menjadi karak saja. Abang nanti. Bak papatah stanjo hutang bansu mukalan saya kato basagui mengkodakai. Alah patut irundengan kita mulai. Lapati bananya. Nyak Datuk Perpati. Kok iyo ambo membuat sumbang salah di negari, mako sebagai kemenakan. Ambo tunduk kepada hukum nanti. Jika dibuang ambo jauh, digantung namu tinggi-tinggi. Patrik carano ambo lingka, ambo tatiang ambo legaskan ke bakai pengulu di negari. Kok ke nasi kunyit singgang ayam, ambo bayarkan. Nyampang buang puluh ditimpokan, barisu ambo bakiro, ambo hitamkan Minangkabau. Ikhlasnya. Baiklah. Tantang kato nalah tarapak dari sisapa. Itulah kato laki-laki, kato jantan bertanggung jawab. Joko barani memasang taruh, barani maurak puru. Tangan mencancang bau memikua pantang menyuruh di lalang salai. Tapi sungguh pun menbakian. Itulah nang kita sudi kita siasat di sigo ruang letaknya. Iyalah tantang rasuak menjari yau. Lai ko dikasau laki ato sesuai kako jedawa. Joko lah talata ditampeknya. Baru ditati yang diantarkan ke orang punya adat. Kabek sebalik gua cinta sulit lah orang kamangkai tibu nempunyo rarak surang. Sia garangan orang nempunyo. Itulah orang adat dalam suku nampak jinih di nagari. Bampala tiap balayo daun mencari kato nang sabule. Di balerong undang di karisai. Sinan dawa ke ditimbang. Saci ke didanga, tando jebesi ke dicariat. Maka ayah nang janiah disawak ke parian. Banang nang salasai di punta ke gumpalan. Baru badantang bunyi palu hukum putih di muka rape. Nan baru tang kamambaya piutang batarimuan. Keadilan lah iya mas itu. Inyak Datuk Perpati. Karena inyak pengulu kami nampai sampai bertanya pulang sampai berito. Maka kok dakwah kamu rantang. Apa sifat kamu pakai? Nama ko janjang kari tingkek. Nama lubang pintu masuknya. Siapa orang kari jalang. Dan nabo seorang lompatan inyak jua kerapek malu. Sekian dulu tanya bu. Ko itu nang sultan minta barang mengadu pada ambo. InsyaAllah ambo barikan. Tapi Stan, seibarat orang menabang kayu. Di pareso dulu mudarat umpahannya. Dikaji buah kebaserak dihitung bungo kebatagua. Di bandiang jumulaganya, kok dahan raso kemaimpo atau muambil angin lalu, sinan dapetlah kiro-kiro, alah kepatut dirabahkan. Baka kok sekiro ditutuah dahan tuonyo, atau di sisi aran tiangnya saja. Oh kok ke ditabang duo, kama tabang ke Jawa.
Jangan sampai tanaman di landonyo tainanya orang tak mangal. Abato kelaluan di mana menurut pikiran lambo. Alun patui dawa didakikan. Alun tibo dihukum buang. Gadang peluru dari badia bak menembak titik Jemariam. Bari Sultan tentang itu. Terima kasih pemberinya. Tapi terlalu siapa menyemando ke orang lain. Karena gari tidak beradat ke kampung tidak bersuku. Kemudian digumbuangnya ke pusat kuambu. Bukan kau itu karya masalah namparannya hukum buang di negari. Adapun si Maspar kawin di orang lain, itu tidak salah. Hanya menang sumbang karajonyo, ini membuat bilik di rumah dung sana. Itu pun kalau melihat tanah baki tumbuh dapat dimaafkan. Karena sifatnya sementara, terkecuali membangun rumah tangga di rumah gadang. Ba'a ketantang tidak dijapui ke pusat kuambu. Adat tidak diisi orang, limbago tidak dituangnya. Tidak tersenar walaupun jadi mama. Lima tambilang tanta di sinan tanaman tumbuh. Kini tanaman tumbuh di Jakarta. Tentu tambilang panggaliannya tambilang orang di sini. Tapi tabang lagak dia hitamnya. Berjalan orang Minang di badatnya. Adat kan di Kunang Pai. Tidak membawa pisau di sarung di sebelah orang. Tabang lagak dia hitamnya. Itu betul. Tapi kita kerantau tidak membawa cupak di gantang. Cupak tetagak di Minangkabau banyak orang mengisinya. Siapa malalah, siapa patah. Siapa kanda ikan datang ke pasir. Di mana ada lubuat, di sini ada ikan. Asiang padang, asiang bilalang. Urang baradat balimbago pulo. Kok tinggi awak nama suak. Usah pintu urang ke dirara. Tapi membungkuak sakapalo nak lalu badan sabatang. Dima bumi dipijak, sinan langit dijunjuang. Ba'a bunyi gandang, ba itu kau tarinya. Awak mesti menyesuaikan diri je urang. Sebab semua urang ke disawak rantiangnya ke dipatah. Basi tinah di kampung urang. Jadi, tidak tak bilang salah mengawini orang masuk lain? Tidak. Nan kesalahan di dalam adat. Menggungguang membawa tabang tunangan orang. Atau merampuk merampeh bini orang, atau merompak pagalarangan tasera aik ke bumi tabayang malu kalami. Kalau begitu, ini menyukukan? Suku ndak suku itu urusan lain serajangnya. Sultan mengemukakan masalah hukum, ambo tanggapi secara hukum. Kalau itu lata gandang kaki balik lata jumbai akan keberayui. Alamat kadih kemenakan awak di jalur orang. Tunggu dulu serajangnya. Ambo memanjek basinggari mencancang balandasan. Sultan kan tahu bahwa dang tuangku anak tongga adik bundo kanduang dikawinkan di putih bunsu orang Sungai Miang Sikaladi dalam daerah Tiang Bungkua. Bukan orang awak, tapi direstui di bahasa sampai balai badan kerapatan tertinggi di Minangkabau. Itu tak bisa dijadikan dari hukumnya. Sabab putih bunsu lata lanjut dilarikan Cindo Matu. Maka tanjuran kuah lata kacau dagiangnya terpatau di lapas. Sifatnya darurat. Kalau Sultan mengatakan Cindo Matu lata dorong membawa putih bunsu ke Pagaruyuang. Maka kini si Maspur lah tadorong kawin secara sara. Nama nan tinggi martabat setara juangi jerajo tiga selo. Ambo tidak tunduk ada hukum secara baik. Karena niko menyangkut kemenakan ambo sendiri. Arago diri ambo telanyau. Hilangkah ragu diri Datuk Perpatian Sabatang tersebab mengawinkan adik kandung beliau Jo Aditya Warman, Komandan Parang utusan Gajah Mada? Apa tuh? Karena Nabakanda adalah orang baga utusan Raja Jawa yang tak bisa dilawan. Tujuan Aditya Warman ke Sumatera bukan mencari istri, tapi mencari tanah jajahan. Namun sajangka tanah Minang tidak tajamah. Kurisi tidak condong rabah, daulat tidak luak lambang. Maka mereka mayunkan langkah menuju daerah tanah Jambi. Di sinan kukunya mencakam, kakian sampai inggong. Tapi perkawinan nenek katakan tadi tidak direstui di Datuk Ketumanguan. Sehingga Raja Nambah 2 bertikai paham. Bukan kau itu yang dikatakan. Datanglah rusuh dari Lawi itimbak Raja Nambah 2 badia sedang tak dua dangtap. Bukan perkawinan itu yang disanggah beliau. Tapi jalan politik lunak yang ditampu Datuk Parapati yang tidak bisa dipakai di Datuk Ketumbangungan nan badarah militan. Nan menyonsong musuh je padang bercinta. Bukan je siasat je rundingan. Ambo raso sulit Sultan memahami nan tersirik dalam tambu. Kalau perkawinan macam si siapa kau ingat terlalui. Maka lalu pinjahit lalu kulindan. Kebanyak nama ini yang di belakang. Lama-lama bertukar siri atau karakok. Junjung tidak pegunung lain. Sebab karakok pandai manjat batu biasa melilit umpit pai. Ambuaro setara juangnya bisa membedakan antara hukum dan kebijaksanaan, antara jabatan dan pribadi. Tapi rupanya kaji itu terlalu tinggi untuk Sultan. Sehingga ambo bak berabab di telinga kabau. Ini kan tahu bahwa ambo memang tidak bersekolah ke Jawa mabikan pitih secara siapa. Tapi ambo rajin menyimak. Rumah sekolah ambo masyarakat dan guru ambo nenek mama. Menurut itu lainnya, kalau pengulu mengangkangkan pintu maka anak buah mampak dindiang. Setiapnya limpahkan selawi tampung orang. Pabialah kita cabut lantak je pada Minangkabau. Sehingga indak pasisi alai pada je bantu lah serupa gandum je injalai.
Sutara Joange, nan tadi kita bailo baunjun dalam adat. Allah lah juga tunggu atau guliang batang. Lah jaleh persoalannya. Apa nang kini? Aiko pribadi gua. Diambo nan kawin ko kok dapet. Ayo awak semua awak. Tuah. Alasan ambo bukan mencacet pemainan orang indak baragiah gadang kawa. Tapi ambo khawatir orang lain indak bisa menyesuaikan diri jo awak. Ambo takut itu kan pancing dilarikan ikan. Apa nanyuk kasih? Adapun kita orang laki-laki di Minangkabau mempunyai tanggung jawab sabarek singgalang jumarapi salaweh singkarak di meninjau. Bau kita ko barisi kedua. Nan suo untuk anak nan kida untuk kemanakan. Bukan saja anak di kemanakan. Taruh kalaguah ketapian lapeh ke kampung kan negari. Kaluak paku asam balimbiang timpuruang lenggang-lenggangkan di bawah nak rang sarwaso. Anak di pangku kemanakan di bimbiang urang kampung patenggangkan tenggang negari jambinaso. Kok ado malu ka di lampu. Kok patut dagang dipulangkan. Atau ke sawah kataruko membangun koto jutarata. Urang awak pasau suang samui sabateh tenggang jo kalakang. Saujo salapeh, satanai salatakan. Kamu dia serantak galah kailia serang kuadayung. Indak saja je piti. Tapi jo kaku jo karaju. Jo aka je pikiran. Jo masuk ditolong jo. Sehingga ndak ada nambarek nan tak bisa dipikir. Ndak ada naringan nan tak dapet dijimbiang. Lihatlah. Lai orang awak nan talantar di perantauan. Di mana mau nyi buah jambatan sia nan masuk daerah hitam. Sebab raso suku pusaku raso baluak pada daerah lai bapaci arek bapagang tabuh. Ko ino ndak dibalah tibo di malu ndak baragia. Iko nang karipa turun pananyakan. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak turun ke kemanakan tibo di kemanakan di paliaro. Tapi ko indak tapacikan nan bakian. Mako nasib kita teradok ke kemanakan na menyumando ke orang lain. Sepantun memaga kerambia condong. Ureknya di ladang awak. Dipaga, dipupuak, dikosi, disiangi. Tapi buahnya jatuh ke ladang orang. Awak nempunyo, orang nembulia. Alah tadang hati dia siapa? Kok ambo leng macik kam rituahnya tadi leng kebagi ambo galah pusakonya. Ambo aja. Hak si Maspar ndak hilang dalam adat. Nan tak berhak juga lah pusako. Ialah sumandu awak nan laki-laki dari nan berasal dari daerah luar. Sebab galah tu pusako. Pusako tu jatuh ke kemanakan. Kok kadiagiah jo? Nah itu hanya sebagai hadiah. Syaratnya saya izin pusako nan punya galah. Tantang itu keluarga Stapako tinggal di kampung. Baa nasib anak keturunannya. Tentu mereka tak pulau dalam masyarakat. Bak si cerek di Parang Lalang. Sutara Joange, adat itu indak sampi dan indak menyampikan. Istri si Mas Parko harus dimasukkan ke dalam salah satu suku di Nagariko di luar suku kita, suku Ceniago. Suku itulah bakal hinggok mencakam tabang menumpu bagi beliau. Dan itulah pula suku anaknya lisuak sundik bersundui. Tapi lai kan nama orang menerima. Itu biasa dalam adat. Namun segala sesuatu itu kan ada caro. Ada jalan lantarantang, ada peraturan dari titi. Masuknya bapak lau, keluarnya bapak lagi. Kambo lagi anak-anaknya atau pusako? Enggak. Jangan dia lagi ya. Anak-anak indak berhak je pusako ayahnya. Karena arato tu pusako tinggi namanya. Terkecuali arato hasil kering cucu paluah, itu nanti dinamakan pusako rendah. Maspar. Kepada si Maspar Rambo amanatkan. Sebagai seorang suami yang berwibawa dan bertanggung jawab. Sadarilah bahwa awak juga mama orang. Oleh sebab itu kana rusana kemanakan. Bela kaum jo pamili patenggangkan kurang jo kampung. Bertindaklah bijaksana sebijaksanonya orang membunuh hula di Pasamayan. Bani usaleso, panggado dan nyepatah. Tanah nanusah luak lambang tapi ulanya mati sekutiku. Pandai-pandai ibu jauran, tahu-tahu membagi katia. Sarasikan nugri berkuliliang, suko nanti bo, sanang nama nanti. Jangan ayam beranak itiak sekandang lai sebaun tidur. Kok lai pandai mencetehaka lai wala sampai ke pucuannya. Tapi kok indak pancuang memutui, basunua juo di rusuaknya, isuak diri yang dililiknya indak dapet batenggang lai. Pada hakikatnya ambo indak keberatan jo kawin silang macam itu. Tapi nambo gamangkan, dek melihat cilako kanang kalah, lah banyak jaminan kabu. Maka di antara nantalan jua kawin keluar saibarat kacang malua junjuang. Pucuak menjelo para orang jaso kagagang baindakan, utang ke tanah tak tabaya maratuk paga petang pagi. Maka kok lai amanat tapaliaro pitaruah bapegang taguah. Tandolah pandai meniti buyah selamat badan kesubaran. Baik itu pun kepada Ustara Joange. Usah lupa ditampek taga. Awaklah mama rangimbaukan. Maka sebagai mama, mesti taguah joriak na mampeh sabah jori buik na mendingin. Adat taluak tembunan kapa, adat bukit tumpuan kawik biasa lurah tajunan layan. Batu condongnya mato kana nelok tunggang salero kana lama. Tapi mato indak sepandang salero indak saraso.
Mata awak memandang sumbang di orang mulia paduniran. Lidah sarasi jenang padeh orang membuat gulai mani. Itu biasa diiduk campur bercampur cara lain surang-surang. Tua hanjang cilaka kudo. Tapi semantang pun itu. Ko ada pasangan goyah, sultan memacik pasak basi. Ko ada tanah nan umpang, sisik je tanam bayak-bayak. Ko lai satu berbuat indak padi menggatok dapet salibu dia rokyo. Ingat atuk para patia. Setantang pituh ingat tadi kambo ganggam marek-arek kambo gungguang kamapai bak jari membawa cincin. Jika salah ambo kembali kok salah jua ambo surui. Baan kini. Kini lah tibo golek dinan data la date ayanan janyah labas suo saya lana landai karena ulunyo la memudiaki muaronyo la beleri. Labas suo pematang nan terampa ketampek gajah menyubarang. Sagalo silang selisih hanya datakan sesudah ambo durakkan diureknyo ambo sandakan di batangnya bayin pun kaniniak mamakan. Taradok ke diri ambo na merubek, mungkin kurang lelo jetarati, mungkin tangan tasita kaki tahantang menansaki urik patah, rila aja maaf ambo minta, usaha ambo dibayar utang. InsyaAllah, ambo maafkan. Nyak Datuk Perpatiah, lah rata sandi rumah gadang lah condong tunggak segilapan de ulah gampo na sadaro. Bariak taluk nan tanang memacah lalu ketapian salah di kaki yang boju. Mako salamu inyak marambah jalan kebenaran, aka basawu la baputui rumpui leso baluka tarang kayu anaknya larabah pulo. Tapi ciek na nambo rusuh hambo gamangkan. Kok tagagaw rek batangan nau tersintak lalu kepucuan. Tantu gadang inyak kata kirai, tua inyak terinteh, martabat inyak kok tagisi. Rila jo maaf hambo minta. Santano siang indak balikkan malam kok indak badangakan, anyui nan indak tapintesi, lului kok indak tasalam. Kabaalah nasib pesisir bendi. Dek kudo buto, kusia pun buto, roda nan duo baliang pulau. Tampan kelondong masuk lurah. Guno tak joa ke dibaleh, ke Tuhan ambo pohonkan penambah timbangan amal baik. Isuak kok lai batarinya. Kepada mama ambo setanda jange, mama kandung balahan diri rasuak pembimbing rumah gadang, palito bendang ruang tangga. Tinggi ambo ko membawa rueh mak. Gapu ambo mau lama. Lagak di baju orang basalang, pahamlah mamak tentang itu. Makolah selendo mamak sedang tagak, tabulakangi mamak sedang duduk. Rilakan ambo tentang itu. Katuhan ambo minta ampun. Adapun badan diri ambo tapek bak rabung sedang tumbuh. Merentak membosek dari tanah. Maraso gumpamlah gadang dari batuang, niang lagata dari orang. Lupo kau rek nan tak cukang. Dan ambo ragukan mamak na laba sipai bak batuang panjang. Walaupun tinggi malepayawan tagua batareh jo sembilu. Tapi runduk kulai ke bumi menyilau rabuang nang kagadang. Maafkan ambo. Setantang permintaan maaf dari sisapa, insyaAllah ambo barikan. Indak cukup je tapak tangan jo niru kalian curahkan. Jukok dikatakan salah jo silik khilaf jo khilafat, itulah sifat manusia bawaan sejak Nabi Adam. Sedangkan guru lainnya gawa, kononlah murid nan baru pandai. Wanglah kemenakan dan penangwa badan di malamah, pamilai di madan sensiang, tampat bayo je babaa. Ko untuang paik darahang, isuak kasih dia badan mama, ado walih kemenerimo, lai pusako kebatolong. Jadilah tarajange, Mas Par. Bak kata-kata sultan tadi, kini ko goleklah tibo dengan datang. Dek kapal lai berkemudi, walau gelombang mampeh berseru ribu dialuan. Tapi di arah lain setujuan sinan terbuka izin Allah, tajajak juo tanah satu. Bersyukur kita kena satu, untuang nikmat digandukannya. Salamat kita di dunia lapeh ke kampung ke akhirat. Apa anak ini? Ibarat bajalan lah perantian, bakato lah kesudahan. Aku kita tuakan dengan iko, Allah ke dalam bana. Lah kata banyak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kepada orang kuangku niat mamak nang gadang basa batuah. Kepada orang kuangku sejak pandai kami sajak di kampung lapeh kerantau. Sebagai anak budo mata, kamilah mengakuk barang nan barek, nan alun baban batu digaleh, yaitu mengacak adat jepusako. Bukan to kami ria dek takabua, bukan ceceh karena waka, bukan to gendiang karena kain. Taga de utang kawa batin mencubo menanam mumbang di tanah tabiang kapanesan, untuangnya tumbuh salai daun ke sebuah orang dinang kalam. Indah ado kasih lain, indah ado itikat sumbang, barasiah kami tentang niat. Selain mengakeh bijo nan talamun, pado nyuluah tio-tio bianya tumbuh di balunan, nak baurek baka tunggang, nak babatang badahan rampak, baranti yang badaun rimbun nyawa bungo babuah ladek kemungkanan urang sanagari.
Alah kelaluan dengan kami. Karena bagi kami angkatan muda kini, dia ulah musim tukar-bertukar dia hidup campur-bercampur. Lah tak kalau matu dek silau memandang rono matahari nan tabik dari ujung barat. Adat Allah bertinggalkan libago bailang balanyukan. Gilo dirintang cahaya bulan palito nyalo bapadami. Padahal adat warisan lama barang mulia harago maha payuang panji idik di dunia kebesaran budaya Minangkabau. Tapek lanita je umpama. Pantun baringin menengah padang. Nan uretnya mau tak bumi, pucuaknya mau kia langit. Rimbun rampak di alam rayo, kayu sati tanam bertuah tahan tapo pati tonggang. Joko hujan tampik bertaduah panih kabakeh rang balinduang haluan dagang dari jauh pidoman kusapir lalu. Maka batang itulah yang kami panjat. Rumpunnya lah kami pijak. Bapagui batang gadangnya batitih dahan nantarantang. Kami jambo rantiang pangkat tangkai menjawek buah sedang ranu. Maka teraduk kaki nantarancah batinanya. Tangan nantaresek pakai turun. Tantu mungkin urek tagaga pucuak tersintak dahan ratak lalunya patah. Daun dan mudo koknya gugua tagoyang bungo sedang kambang segi siap utiak baru laki. Rila aja maaf kami tuhun kabake orang punya adab. Salam ta'zim penudahi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.